Karbi Anglong Live kelang arat don aphan sitame anerlo lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom neli Sami Julie Bey ahin pen nangpajir-iklo, kardom. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkelelo. Nangkelelo kali, tebokpik anlo. Arni ilitum lakha dam pulo tangte nini avelo. Lasi nanglitum chesik-iklo ma? Neli ke chesik-iklo kedunji aphan. Penang ke aningkanvang pen jongsi pangbar damlo pulo tangte Karbi Riso Nimso Rong Aje ke Sertalin asengkanlo, mate 50 years kechok Golden Jubilee katalon aningkanlo. Lasi aningkanvang pen jongsi pangbar damlo pulo tangte prekjekji asonsi neli matha dam. Nanglitum tame lapusonsi matha dampo. Lasi kesik kedang ko-an tanglo, lapen kopipilo, lapen aningkanvang pen penang ke kopi akeprekjek asonsi kedopo. Lahai kadokave kachini longji aphan, kachingki chethanji aphan neli along do Karbi Cultural Society, KCS amaiphu sir, man kedo, Chandra Sing Kro alangli neli along do, alangli henlo. Kardom. Aphrangsi ke nangliphan akero pajirlo, nangli okpran me-o-e, puvoiphit setame nelitum nangkachopha pon ateng pen nelitum ladak Karbi Anglong Live Studio along kevang apot. Lasi nangliphan nangkarjuji abang ke lapusonlo, penang ke Sertalin asengkanlo pusi Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan nini avelo. Lasi kesik kedang ko-an tanglo, lapen kopipilo kachesik pon, laso aputhak si nangliphan arju-ikpo. Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho katalon aputhak tirikam amei lapen tiri amei ahin pen keklem nangji ason do-an. Pini arni an neli kethekdam long abang lahenlo. Phan 100 angbong, phan 100, 95%. 95% ke ketang pusi neli pudam dunglo. Lapen baki 5% dolang ke lake pini penap angbongsi tang-et. Chini chini ateng abang ke apor ateng pen tanglapji. Athe tirikam amei atum sitame dote sangse ajo nalosi, so kadokave asai keklem amang ingtonang ave. Si labangso kadokave kechepaduk ajoine pensi apor tame tanglapji, neli abang ke thekdam long. Phan 95. Phan 100 angbong pen phan 95, 95% ketang-etlo pulo. Tame la phan 5 abang ke non laso angbong tangdetpo he? Tangdetpo. Lalo lapen ke neli kethekdam long ateng mate kachinidam ateng pulo tangte aningkanvang ke hongjai mate la stage setame phli ansi dochot. Tame penang abang ke la-an sose pho throk throksi ko-an done neli asonsi kethekdam long lasi. Ko-ansi kepabat dunthulo, ko-an dolo stage abang? Lalo penang abang ke isi abang ke kadokave ta chinipo tahai. Karbi Anglong arat atum akopai ason penlo. Athe Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho katalon labangso along kevangji niphai 17 arni Arkoi chiklo itum Bharat adet amei aphi mate Bharat President akehaipi Droupadi Murmu aphansi kachohang pon do, pen alangli vangji. Laso amen pen ta isi hongjai abang ke sonse pon nangkok dolo. Lasi lalo pote labang isi nangkebat lo. Lapen anpar sitame penang an thedung thedung labangso artist atum abang kachohang do. Alangtum ta salajong hongjai abang ke sonse pon nangkoklo. Athe kedobom Sing Mirjeng, Long Mirjeng, Semson Sing Ingti, Longbi Chidu. Longbi Chidu, lahai hongjai along abang ke, alangtum abang ke perform dorde. Dorde kalang. Lapen Amatsi salajong sonse pon nangkok. Amatsi hini ke nangkebat asonsi theklong. Nangke mo hejong nangli pu-iklo. Hong pen setame invited artist, celebrities mate lunsepo, lunsepi atum aphan thedung thedung atum aphan kehang pon lapuson ta do. Lasi labangso kehang pon abang ke aningkanvang pen pangbar damlo pulo tangte neli ta theklongle pinlang lapen arju ta arjulongle pinlang. Kaprek ahut do tahai pu mene setame Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut abang ke lapuson thedung lunsepo lunsepi atum aphan kehang pon kave pinlang. Penangsi kechengsi aphong lang pon. Lasi ilitum aphan setame kopai kemelo lapen kemepik abirta lo. Rat atum aphan setame. Lasi komat atum aphansi kehanglo, konat pensi kehang-iklo? Non ateng pulo tangte isi abang lahenlo, isi abang ke Nazareth. Labang ke ka India abang nangtang la. Lalo. La isi pen hanglo. Lapen niphai 16 labang ke 16 arni si vang dopo he. Pen 17 ajo abangke labangke Papon si vangpo. Lapen ke 19 ajo abangke labangke la Mohit Chauhan. Mohit Chauhan. Nangtum sang ponlo. Anpar abangke ladak Karbi Anglong along penang an nong nam kachethang alunsepo alunsepi, lake itum chetong bomlo, alangtum aphan ta hang pon. Laso aphuthak abangke choropik nangji. Karbi Anglong Autonomous Council keja man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame lapen KCS atum aphan sitame choro nangji. Nelitum rat atum aphan lapuson hong pen angtan pen alunsepo atum aphan, band atum aphan nangkevan pithek apot sitame. Pen nangliphan karjuthuji abangke lalo, non atumi pini angbong social media along sitame penang an atum ke lam thama kedo lapuson ta dolo, mane atum ke aning chepa-oi lapuson ta dolo, kaprek kaprek social media along sitame nelitum thek-ik longlo, lapen nanglitum sitame arju-ik longpo. Kopi apotsi niphai 16 pen 19 anke Diphu Manja Road, mile 5 alongle jame kebidam ronglo. Laso alam sitame karju atum dopik. Lasi labangso aphuthak nangli ahin pen rat aphan than-ik tha. Laso aphuthak abang kadokave arat atum chinisi keme. Athe itum India adet pi amei phi si abang. Itum Bharat adet along, India adet along ya kethenei first citizen. Alangsi abangji labang protocol thepik. Kalang. Alangli konatma kangniji labangso ahongjai adung arai abangke ajat ahongjai ta sonsi pon longlelo lapen ke alangli kangniji ahongjai along ajat asai angdeng adeng longle. Pen tebok terai ta kim longle. Labangke abang avisi protocol abang dokok. Laso protocol pen langdamlo, isi pen ihi abangke technically petang langdamlo. Athe la angtan kevangji atum aphan labangso band. Latum aphan jitu stage kipi nangkok. Wa latum kedoji adim, latum a-sound system pen chenglok ke memen nangrungkok, memen fitting lok nang hormu kali. Kalang, kalang. Ahongjai kekim lok ta nipli pho anti. Hala music kadokave la sound system kadokave labangso kephi ren ta arnisi nini nangji. Kalang. Oh, lason pina. Lasi kadokave la high technically kadokave nelitum langdamlo, ahin abangke President of India labangso protocol lo. Lapen kadokave langdamlo, lasi itum chingvai, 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 neli pina an chingvailo. KCS Central Committee pen dak authority atum, Karbi Anglong Autonomous Council pen ha state government, even Assam Chief Minister pen chingvailo. Labangke KCS le decision ke-envong pu alam kali. Si kadokave chingvai-et pen apa a-solution ke isivetlo, lapu ta klem nangji, lapu ta klem nangji. Lapulo tangte akhelo doi ta kali. Lasi nahok le bidam pusita, labangke Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman si biki bidam. Lapen terek pon phaklo tangte hadak je phaklo phak-i pu alam ave. Kalang. Isivetlo. Isivetlo, nahok le bam sita. Lasi hadak nelitum chingvai pensi ako lo aphrang erang si na sarpo ahongjai pulo, ladak Taralangso alonglo, dak bi longle, dak ke bia kadokave lahai langdamlo. Masi ako nelitum hadak Lorchuti ahongjai pu amen irsi, hadak 5 mile alongsi, hadak si dodampo. Lale. Sita la tarik 12, 13, 14 an abangke daksi doji. Karki ateng, karki ateng daksi doji. Sita la tarik 14, niphai 14 ajo pen abangke bang President of India labangso security atumsi bang handover endepo. Kachingvai ateng bang nangpachini ateng pulo tangte hala President of India kedoji adim bang miso ijon ta lutlongle pu an kai strict do. La an. Ako lake nangkok. Kalang, kalang, kalang. Ate det pi a-president pinak. Kalang. Lake thedung protocol. Lalo. Lake kadokave Karbi arat atum ta aman apeng pi kenangsot do lake. Kalang, kalang. Pi nangkokji. Emethang adet, emethang arecho aphan jongsi ili aman apeng chipi thekthe pulo tangte, lake ipi ipo aphan aman kechipi pi ateng. Kalang. Laso alam abangsi neli kadokave Karbi arat atum aphan manghu hide nangji. Lake isi itum President of India mate Rashtrapati Bhavan pen jitu nangpale. Laso protocol ateng pensi labang nelitum chingvai chingsai pensi terek nangkok. Lo lake. Nang. Protocol ateng ta dam-ik nangkok. Nangkok. Pima monit so lapu le kevangji kali. Kali. Ilitum det pi keja abang phisi vangji. Lapen ke ilitum ning sarong thu nangji. Ning sarong nang. Ilitum Karbi Anglong along. Lalo. Sa vera adim along setame det pi keja abang phisi ilitum along kevangji lake ilitum aphan setame kopai thepik alam lo lapen mepik alam lo. Lasi neli isi kachini kangtung abang ke lapulo, la niphai 16 pen 19 an abang ke mile pho alongsi dokokpo pusi, dak Taralangso along abangke avedetpo lapu lo ma? Kali. Dak abangke kai atengsi la Lunbarim, Kanbarim la Singmirjeng, Longmirjeng, Longbichidu, Semsonsing Tea Estate la continue dobompo. Dobompo. Kai atengsi doji lake. La. Muthe hala jitu ben atum kedoji adim. Halatum ke Singmirjeng ta dodorde. Longmirjeng ta dodorde. Semsonsing Ingti ta dodorde. Longbichidu ongdorde onglo. Agar Rangsina Sarpo adim lapu hala dak abangke lapu India damde tik abangke neli laso nithom aphrang pensi ajat ta klem dam longle. Laso alam dokoklo mati. La. Laso technical si kelar chot mati. Kalang. Si bad baki abangke dobomji. Dobomji. Athe la Singmirjeng, Longmirjeng, Longbichidu, lahai abangke ha so state pen chiluving mati. Labangke 16, 17 chole ladak la tarik 13 abangke lake continue dobompo. Avedetlo, dak dobompo, dak Lunbarim, Kanbarim, kai kai ke so kechepate asong dak chepate bom. Kalang. A festival matla hadak terek pon chor kali. Kalang. Isivet a stage hadak pon chor. Lasi lun kan, lapen tomo hirjir punon, ajat punon, lahai kadokave abangke padoponbom. Padopo. La kachupha a cultural troupe bom ko dopik mati. Latum kan kai atengsi kanponbompo latum ke. Lahai abangke ni 16 pensi dopo. Lake ni 16 dobompo lake. Hap 19 an doji latum ke. 19 an. Do, 16 pen 19 an ta ya, doverpo. Doverpo. Lalo. Lapen ke la penang abangke President of India kevangji alam dokok pusi pini protocol sitame sikpik hangjanglo lasi. Ladak la donri kelur aphan sitame tickets ke-en nangji lapuson do-ik ma? Ave. Akejoi. Akejoi lake. Akejoi. Kai ateng. Lake nelitum ke-en-e. Mo la non penap lake niphai 12 pen lo tangte khula lo. Sob ingpu lapu la donri anta. Lapen mo la ingkoi aphi lo tangte ansi donri abang ingkirji. Soi second itum poisa nelo. Lake me jongsi pu sampai pachorai. Itum laso abangke pinkhat longle. Kalang. Tangte nangliphan akero pajir-iklo. Ta. Nelitum banghini angbong sitame kachingki chethan lang sitame rat atum sitame penang an kenarjudun longlo lapen chini longlo pusi ning thelo. Pen nangliphan akero pithule thotlo, nangli apor durepik angbong sitame nelitum nangkachupha pon ateng pen nangkevangpi apot. Pen Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sitame akero pajirlo, nanglitum apor kachikli pen nelitum kachingki chethan along nangkarjudun nangkelangdun apot. Nanglitum kachini kangtung ason sitame nelitum kachingki along pen ajok nanglitum chini longlo pen arjulonglo pusi kroilo. Lason thaksi nanglitum sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdunji aphan chesik-iknon, vang-iknon, nangchetong-iknon, nanglitum methang ajutang ilam iki aphan kachinghon lapuson angthek itum chepaklangdun nang halabangso arni niphai 12 pen 19 anke ilitum kadokave tame sai do-an bom pusitame ilitum jutang jubar aphan le apor chiklo ni lonang akero pajirlo, chorolo.